Sai jojo nang liluang di dalam nagok dosa. Sai mahe nang rohaki mangado pisudena.
todiku hodoha porosake. Yesus Taku pau Yesus Tuhaku tio pau matragomos. Taku pau Yesus Tuhanku, tio pau matragomos. Asa unang rusuk patus ya dalan natikos. Sangat pahami maholi di Batam, mahitindenggan di Basam, nama lehon jala mangudut hosah ngudua di hami, didukodo di hami hahi pasun bubu nang lasni rohana siako, mulu piali di Bata di Palosoro paru kiloni di tongotongan ni ngulu nami, lumobima Tuhan di tongotongan ni keluarga ni opung dahlia tongon apala di Tikion, ima dinang parjolo marujung ngulu, ina nahina holongan ni rohana nami. Pos dorohan nami ali di Bata, totongdo di pasar kami, asa marhiti todim to di perbadiami, mengapuli roha lumobima di amanami na makabaluhon ina namion, lehonomu gogo, lehonomu Tuhan aka rohan hapatason, asa di bagasan patas ni roha ibana, di na mangadupi sa luhut na kanamasa na pinasonggok mo di tongotongan ni keluargaon. Di botohodo Tuhan ulon nami di manugot narion ima di napatupa songon acara perpisah perpudi di ina namion di sudia kapinoparna postor hanameli Tuhan di sudi pinopar lehonomu maholong na siyakoi asa di bagasan salutna di bagasan holong na siyako boy Tuhan tupa pasikopon nami lumobi ma di napasidong ari-ari ni namion to kinanari marudut do nang akaulon nami asa postorohan nami, asa homa totong madongani jala mamasumasus yan na mamuhayan non sahat pataron nami na namin tinganan para sa tukinani atong di ba sa tami madaging ng tudi nami tuho asa homa totong na mga lehon gugu mga lehon dami dootlas ni rohana siya ko atong jalo matangyang nami di ba sa Jesus Tuhan martangyak kami. Amen.